Ini aku mau minta maaf kepada kalian semua karena itu aku lagi padu-padu ya guys ya. Jadi makanya suara kayak gini ya guys ya. Gak apa-apa ya guys ya, suaraku suara yang penting aku tetap nonton setiap hari. Oke, kita lanjut ke pembahasan konten. Dia kisah ikan dalam beruang besar dikapkan menjadi terlebih tiba-tiba oke ya, kalian penasaran gimana ceritanya suatu hari ada seorang bapak yang pernah gundu. Pak RW lagi ngapain Pak RW? Oh ini saya lagi mancing nih, kirain tempat mana ya yang cocok nabok. Oh di sana Pak RW digelurus terus jalan ke sana Pak RW. Oh ya udah kalau gitu saya pamit dulu ya. Iya Pak RW. Sepertinya Pak RW itu kena mungkin kan dia kan cowok masih dia kan kalau cewek apa kan buat ini dia masih kenal anak panen itu macam sama tuh kau siapa ngapain kau datang hah saya semuanya semuanya balik kok sana mencoba lama kemudian boom, dia berubah menjadi ikan beruang bisa disebut teripi itobi tiba dari tadi kumuk ya kan pernah ya kan wis ya udah kalau gitu kita coba lagi dari video ini ya. Segitu aja buat videonya, kita langsung aja membahas kisah-kisah yang lainnya. Pokoknya kalian tungguin pada hari Senin, Selasa, Rabu, dan Kamis ya guys ya. Udah kayak gitu aja, bye.